Ошо көндәрдә Башкортостанда республиканы төҙүгә зур өлеш индергән билдәле тарихи шәхестәргә таҡтаташ асылды. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы тарих фәндәре кандидаты Нурислам Ҡалмантаев. Нурислам Михәйҙәрович, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Иҫтәлекле таҡтаташтар ҡайҙа урынлаштырылды? Әйтергә кәрәк, алар милли музейҙың йортонда булғандар. Бик матур йорт ул, менә Совет урамында. Шунда инде ике генә таҡтаташ бөгөн бар. Ике таҡтаташ беҙҙең менә шул хәтлем ҙур шәхестәребеҙгә, республиканы башлап ебәргән шәхестәребеҙгә Хафиз Ҡушаев һәм Муллаин Хәликовҡа ҡуйылды. Ни өсөн тап был бинала икән әйтеп үтеү кәрәк ташлай. Ни өсөн был бинала? Ул бинала беҙҙең хөкүмәт ултырған. 39 йылға тиклем, 22 йылдан 39 йылға тиклем беҙҙең хөкүмәт шунда булған, шунда эшләгәндәр, шунда шуларҙың залында, шуның туғандары белән инеп ултырып, түңәрәк өҫтәлдә үткәрҙек. Физик ғилмиәненә булғайны, ул Муллаин Хәликовтың ни була инде, племянница тип әйтәбеҙ. Нәҫеле була. Хәтер яҡшы, бик матур һөйләй. Менә халыҡ тыңланы инде, еҫ китеп тыңланы инде. Белә, хәтерләй, менә керә торғайны, күрә торғайны ти, иптәшелә беҙгә нигә Аҡтауға, Муйзак районынан ул, Аҡтауынан ҡайтып китте ти, күрҙек ти, иптәшем ти. Муллаин Хәликовты шул хәтлем яраттылар ти, аҡыллы ине ти. Ауылда инде ти, ҡайтҡанда инде илай ине ти халыҡ, һөйләй торғайны ти. Муллаин Хәликов инде шул хәтлегем көслө шәхес вән уҡытыусы булған. Ул менә Мөхәммәдиә мәҙрәсәһен бөткәс, Орскта, Темәстә уҡытып йөрөй ул. Тәүлә, шәм библиотекала эшләй, уҡытыусы тип әйтерһең аны. Белемле. Ниҙең инде, Хафиз Ҡушаевтың ауылынан килгәннәр, Көҙәш ауылынан, мәктәбенән. Ул Силәбе өлкәһендә шулай. Силәбе өлкәһе, Ҡунашаҡ районы. Шунда музей бар икән. Музейҙа бик күп ниҙәр ти, йыйылған ти, аның яҙған эштәре манда, кейемдәре һәм башҡалар. Менә барып күргәйне, шуны төшөргә кәрәк ине. Беҙҙең милли музейҙа ла бер экспозиция булырға тейеш. Ҡушаев тураһында һәм Муллаин Хәликов тураһында. Шул ауылларынан, Аҡтауҙан алып килергә кәрәк һәм Көҙәштән алып килергә кәрәк. Аларҙың материалдары музейҙарҙа күп икән, ауылларында. Ауылларында беләләр, хәтерләйҙәр, икеһендә. Демәк, ошо урында беҙ иҫкә алып үтергә тейешбеҙҙер Хәликов менән Ҡушаевтың республиканың иң яуаплы, иң ауыр йылдарында республика менән идара итеүҙәре тураһында. Шулай бит, ул аслыҡ йылдары була, яңылышмаһам. 21 йыл. 21 йыл, ни бит инде. Муллаин Хәликов ниҙә ул йөрөй? Тәүлә беҙҙең ғәскәрҙәр Аҡтар яғында йөрөгәндә, анда автоны булмаҫлыҡ булғас, аны ебәрәләр Өфөгә. Өфөлә Һилашев инде Гупревка менән, шунан Ульяновск, шунан ниҙә, Мәскәүҙә ул инде килешеүгә ҡул ҡуйған кеше. Башҡортостан дәүләте барлыҡҡа килеүгә 19 йыл мартта ҡул ҡуя. Бик ҙур кеше ул, сынапта беҙ әйтергә тейешбеҙ, аның имзаһы тора шул беҙҙең ниҙә килешеүҙә. Һәм оло Башҡортостан сиктәрен билдәләүҙә лә уның өлөшө ҙур, шулай бит. Ул беренсе шулдыр, тип әйтәмен. Үҙе Муйзак районы булғас микән, алар ниҙә беҙҙең бәләкәй Башҡортостанға инмәгән булғандар. Өфө губернияһында ҡала. Өфө губернияһында алалар, шуңа инде алар уйлайҙар, бөтә Башҡортто ла бер республикаға тупларға ине тип. Шул эш белән инде Муллаин Хәликов йөрөй. Мәскәүгә бара, бик ҙур бәхәстәр белән инде, Магнитта ла индерәйек, Златоуста ла индерәйек, Местә ла индерәйек тип инде, Минзәләне ла, әммә ләкин алар инмәгән хәлдә лә барыбер өс өйәҙ, Бәләбәй, Бирск, Өфө өйәҙҙәре инде беҙҙең республикаға инделәр. Шуңа әйтәбеҙ инде, Муллаин Хәликовтың өлөшө беҙҙең ошо бөгөнгө республика барлығына инде бик ҙур. 21 йыл аслыҡ йылы, сынапта ҙур эштәр башҡара бит инде ул. Шунан һуң инде бүтән менә республика экономикаһы аяҡҡа баҫып китеүҙә лә аның өлөшө ҙур. Бик аҡыллы шәхес булған тип әйтерһең. Йәштәр, бөтәле йәштәр, әммә ләкин менә иңдәрендә шундай ҙур яуаплы. Самородоктар инде, сынапта ҡайҙандыр көс аларҙа, ҡайҙалыр менә ни инде, ваң тип әйтәбеҙ бит инде бөтәле булған.
Һәм Хафиз Кушаевты ла, уның туган ягы Башкортстан, ул Башкортстан сиктәреннән ситтә калһа ла, үзенең туган ягында һәм Келе ситтә Башкортстан. калган булган. Ул да Силәбе ягында бит. Әмма Силәбе 22 ел килә ул. 22 елга тиклем анда ул кантон управлениесында йөри. Үзендә кунашакта. Шуннан инде монда үләтәләр инде. Нигә баш секретарь или президент ветерник, шуның нидән һуң Муса Мортазиндан һуң ул алып китә инде президиумда. Шулай ук иң авыр вакыттарда итәкләгән Аслык республика. вакыттары, шуннан һуң бит инде безнең телдә индерү кирәк, башкорт телен, Дәүләт телен кабул. дәүләт теле кабул итү, аларның өстендә Мулаен Халиков һәм Хафиз Кушаевның өстендә инде. Иң авыр башлап эшләгән эшләре бөтенмен башлап эшләләр. Алар эшләләр. Демәк, без бүген кулланган көндәлек әдәби телебез дә шулай ук уларның җаваплылыгы астында кабул ителгән дип әйтергә мөмкин. Хафиз Кушаевлар, аларның да. Тагы ла яңарак ошо көндәрдә дип әйтик, мөһим бер вакыйга булды. Стәрлетамак калаһында Муса Мортазинга тактаташ асылды. Ни өчен Стәрлетамакта икәне әйтергә кирәк, чөнки ул Башкортстанның икенче баш калаһы була һәм хөкүмәт унда урынлашкан. Ә бuna тактаташ Стәрлетамакта нинди бинага урынлаштырылгайны? Менә анда Башриф күнтәтеләр. Хөкүмәт инде, башкорт хөкүмәте шул бинала булган икән. Менә әлеге инде Стәрлетамактың бер ситендә генә ул, уртаһында түгел, әлеге иске Стәрлетамак булган инде. Тарихи калалар. Тарихи калала, бик матур бина. Шул бинала инде, үзе эшләгән бинала тактаташ куелды инде. Халык елгайны, матур университет килгәйне безнең нидер, бөтә милли хәрәкәт анда нидер Оешмалар, ямагат оешмалары. Килделәр, матур итеп сыгышанлар. Анда шул тапаташта аскас инде түңәрәк өстәл булды андала. Әйтернем, сынапта стәрлеләр, безнең стәрлеләге корылтай бик шәп эшләнләрендә матур, менә безнең эштәр булды инде. Булайты тактаташтарды бөтен дөнья башкорт корылтай эшләне. Әмма ләкин урындагы корылтайларда инде үзләренең эшләрен матур итеп күрәттеләр дип әйтәм инде. Булар план тветегинде куелып инде безнең бөтен дөнья башкорт корылтайы шулай үзенең эшен матур гына күрәтте дип әйтернем. Менә безнең халкыбызның бүгенге менә зур булмаган инде рәхмәте ул. Менә безнең шул республиканы башлап ебәргән шәхестәргә дип әйтернем. Әйткәндә, Стәрлетамакта тагы бер билдәле шәхесте искә алганлыгы шулай бит. Шәһит Худайбердинга һәйкәл Шәһит Худайбердинга. Ул да шул вакытта эшләп йөри. Ул да бик зур шәхес. Шуны инде аңа шул бөтен саралар үткәс, сәскә алдык инде. Матур нидә урында ул инде каларның уртаһында дип әйтәйек инде. Аңа нитра билсек тора. Түңәрәк өстәлдә нинди фикерләр әйтелде, нинди проблемалар күтәрелде? Менә ике түңәрәк өстәлдә бик матур итте. Хәзер бит инде халыкта күбәйе булмай. Йөзәр, 200 халык була торган элек, хәзер инде камерный театрның инде. Бер 15-20 генә кеше. Беренче түңәрәк өстәлдә, икенчесендә булды. Менә беренчесендә булай диләр. Китаплар кирәк, китапларын булган китапларды яңадан чыгару кирәк. Кинолар төшергә кирәк алар турында. Менә хәзер матур гына кинолар чыгып ята, там беренче республика башка. Менә аларга да кинолар кирәк инде. Шуның инде музейларда экспозициялар булырга тиеш. Бөтен эле, өчәүне эле. Ул зур шәхестәр. Мин әле әйтернем, бер нәмә эшләнмәгән дип әйтмәсен. Күп нәмә эшләнгән. Әмма ләкин шул эште дәвам итәргә кирәк инде. Менә сынапта эшләештәр күп дип әйтернем. Демәк, үзебезнең тарихыбызны өйрәнәһе биттәре бар әле шулай бит. Эльвира Игнатовна әйтеп үтте ул сынапта менә безнең шәхестәр бит. Шуны әйтергә кирәк. Эльвира Игнатовна Ушал районыннан, Муса Мортазин Ушал районыннан, шуннан бик матурнан әйтеп үтте инде үзенең якташы турында. Сынапта Муса Мортазин ул менә безнең президентыбыз башлык кына түгел, ул бик зур безнең полководец. Аңа әйткән безнең полководец юк, Самаратов бар, һәм бул инде. Ул бит алдан булган безнең шәхесебез. Сынапта менә поляктарның менән һугышка киткәс, беренче саясында 2 орден бирелгән. Иң зур орден, орден Боевого Красного Знамени. Шуны алала, шуннан инде Башкортстанга кире сакырып кайтарлар. Нисен дигән намында бик була китә.
Самигуловлар нидәрдің теге баш вастақлығы инде Полинов Руденкалардың кайтарып алалар. Шунан инде бұл тиз аралагына шуны бастырып инде, үзенсә һөйләшеп, дипломат була бик матур гына. Шунан инде үзелешен индерә. Шунан инде бик матур гына эшләп яткан вакытында Америкалар аны президентлик нитәләрендә теге асықты нитәргә килгән араның нидәре представительләре. Шунан инде Мәскәүгә сактап алалар, академиягә икенче табага. Академиялар шунан инде Мәскәүдә хезмәт итә. Бик зур Һәм кызганычка каршы кызыл террор корбаны булып кала. бөтәле. Өсәүле. Шул террорга эләгәләр шул ялкынга инде менә шул хәтлегем. Сынапта өйрәнәһе биттәр безнең тарихыбызда байтак әле һәм бұл тарихта өйрәнүгә республикала һуңгы вакытта зур җитди адымдар яһала дип әйтәбез. Чөнки ошо көндәрдә шулай ук Конгресс холл бинаһында халыкара фәнни-гамәли конференция булырга тора. Ул бөек республиканың бөек киңүгә индергән өлеше турында. Халыкара конференция нинди форматта үтер, кайдан кемдерне катнашучылар көтәһегез? 20 һәм 22. Ул төрле форматта үтәсәк ул конференциялар, очрашулар, түңәрәк өстәлләр, ул теге конгресс холлда, безнең университетта, теге площадкаларда төрле Твиттерның безнең хөкүмәт карамагында ул безнең президенттың хөкүмәт башлыгының ни белән гаранты белән ул шуңа әйтергә кирәк инде. Без бит инде язгыны булай матурна үткәргән бит инде. Менә шул ниде юбилейде. Буның дәвамы булды. Бул дәвамы була. Конференциялар булмагайны. Зур конференциялар кирәк ул. Менә безнең республиканың шул өлеше нинди өлеш булган икән, шуны инде профессорлар, доцентлар, укытучылар, магистранттар, аспиранттар, һәм студентлар, һәм краеведтар бөтәле катнашсак, күп кеше катнашсак дип әйтәм. Офлайн, бөтенме бит онлайн бара бит. Монда инде күзгә күз карашып, очрашып, бик матур гына саралар буласак дип торабыз инде, көтеп торабыз. Сакрабыз бөтәндә, караһындар, килһендер. Рәхмәт сакыруыгызга, был эштә һезгә уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, һезгә тарих фәннәре кандидаты Нурислам Калмантаев белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга рәхмәт, һау сәламәт булыгыз.